Tel. Dede. Na? Tanya man datan, agdo-drawing ka manen. Oh, ta sa mibagan to manen nga karurupa man daytan. Anya dayta? Ay na, ammom bay ti I love you. Ay na, apaw, ammom ti I love you. Baka di ka mag-eskwela nga nasayaat. Amman met a, daday. Amman met a, daday. Sige man, testingin ka man garud. No talaga mo lang nga eskwela ka. Oh, anya iti pambansang ibon ng Pilipinas? Chicken, daday. Chicken, daday. Chicken! Nga gapu ngay nga chicken? Kulay brown. Datoy anak, kulay brown. Brown, daday. Fried chicken. Fried chicken. Fried chicken? Ay na, apo anak. Mas basbassit pay daytoy anak. Ah, ammokon, daday. Ammo man? Un, daday. Ah, anya? Knorr chicken cubes, daday. Knorr chicken cubes, daday. Ay na, apo datoy nga ubing, ay, talaga nga sika nga ubing. Ay na, apo, awan pay ti dim nga pagpulpulisipuan. Ay na, isu nga maung-ungtan ka ket didiay eskuelaan yaw. Adda man ti impulong kano ni Ma'am yaw, ken ni Mamem. Inungtanda ka man kano diay eskuelaan yaw, inungtanda ka man kano ni Ma'am yaw. Madi met a, daday. Madi met a, daddy nga, inungtanda ka kano tattay, malem, diay eskuelaan yaw, diay ti last subject yaw. Ket ni Ma'am to met, daday, ngamin, dumanamag. Dumanamag. Ket talaga kasdiay anakko, a, ket maestra garud ti agdamag. Ket isunan to met ngamin, daday, nakawarwara. Ania? Nakawarwara? Apay, ania ti dinamagna? Dinamagna, daday, no ayanna banda, di Bulkang Mayon. Okay, ania ngay ti insungbatmo, anak? Ket kunak ani, daday, ania ngay ti ammok dita, Ma'am? Sikayo datay nakawarwara. Sikayo datay nakawarwara. Ilan to met pangikkanyo. Tapos no madiyo makita data nga Mayon, birukenyo kaniak. Kasdiay ti imbagak, daday. Daday, daday. Kuya? Suruannak man idiay assignment ko. Ay, kumusta ti eskuelam ngay? Mayat met, daday. Sigurado ka, baka puro kalokuan man ti nararamidmo idiay eskuelaan yaw. Madi met a, daday. Ampay nga data assignment yaw? Kita man? Ita na, daday. Ita, daday. Atay? Daday. Nakalaklaka met. Kunana ditoy, nay. Kung magiging isang hayop ka, anong klaseng hayop ka? Oh, nakalaklaka met, anak. Aw, Ilocano ka, tapno maawatam. No agbalin ka kano nga maysa nga hayop, ania nga klase nga hayop? Kaparehas mo a, daday. Apay ta kaparehas ko manen? Wen, daday. Mangmangngegko met, daday, no agap-apakayo ken ni Mamay, hayop ka, kunkunana. O, diay kapadam, daday.